Mi sa, tur proyecto cu mi a menciona awe no a baha bou di 4 pa 5 miyon. Anto, berdad bo entrada ta stabil. Pero si 50% di bo entrada cu drenta, bo tin cu paga banco na Merca y bo tin cu paga, te loke cu resta, bo tin cu parti entre ministers. Anto, mi ta kere na Aruba nos por hopi mas miho. Tin hopi cos na momento aki cu ta high priority, e ley di Airbnb. Mi ta ripara, sa, tur hende tambe ta inquieto, no? Cu nada no ta pasando. Cos ta pasando. Ban pone asina, nos ta pendiente directiewet, di directiewetgeving cu mester ja, duna cierto feedback. Nos tin dos cambio chikito cu nos kier haci. Nos ta bay diferencia entre e belasting cu bo ta cobra un local cu Airbnb y entre e belasting cu bo ta cobra un niet ingezetene, dus un non-resident riba Airbnb. Esey nos ta bay haci. E decision a tuma wordo tuma den ministerraad, pero mester wordo uitgewerkt den e ley pa nos por haci e proposicion di cambio. E ley ta in de maak. Atrobe nos a bin encontra tambe proyectonan hotelero cu hopi di nan a wordo ja uitgegeven caba, mayoria vergunning a wordo duna caba. Esey tambe ta discusion cu bo tin cu hiba nacional of den ministerraad nos ta papiando di nan, ok, kico bo kier haci como pais? Bo kier bay sinta anto dialoga cu e doñonan, anto ri bo kier yega na un settlement cu nan? Cuanto miyon e ta bay costa bo, por ehempel, total, si bo ta bay settle cu tur esnan cu tin vergunning caba, bo tin e placa? Bo tin e placa? Dus atrobe nos ta bay back na HOFA. No? Bo kier crea espacio financiero? Kico nos kier haci? Dus nos como pais mester realisa cu tur e cosnan aki cu nos ta desea ta costa nos y fo'i unda nos ta saca esaki, con nos ta saca esaki. Y tin hopi topiconan cu ta hopi, manera ta bisa di ingles, hopi pressing, no? Locual cu mi ta menciona awor aki nan ta un di locual cu ta desaroyo hotelero, e desaroyo di locual cu ta Airbnb. Huisvesting, manera ta conoci, colega Herdé a presenta su prome fase na momento aki di locual cu ta bira e woonbeleid y nos sa nos tin cu bay traha hopi duro pa esaki por cuminsa agilisa e proceso pasobra e necesidad pa vivienda ta hopi grandi na pais Aruba. Y tur cos, ja, tur cos ta tuma su tempo, no? Y awor aki nan bou di mi ministerio mes nos ta hard bezig cu proyectonan tambe un tiki mas pa yuda nos comunidad den sentido nos hobennan. Manera sa nos ta bezig trahando riba un beleid di hoben y awe mainta mi ta tin reunion ariba nos ke cuminsa den distrito di San Nicolas prome cu mas programanan despues di scol pa nos hobennan. Bezig ta structura esaki, awe mainta nos ta bezig ta wak ki begroting nos tin pa nos por destina pa nos cuminsa cu e pilot. Nos tin, mi tin Jula Wijs, cu tambe ta cera, cu tambe ta haci mi dolor pa wak e estado di locual cu ta e infrastructura di e facilidad aki. Jula Wijs ta riba nomber di ASU, FFD a wordo pidi pa maneha esaki. Helaas, ja, no, e no ta cumpli cu e normanan mas despues di tanto aña y FFD ta entrega back na ASU, pero ASU ta bisa betene ami no na lugar asina, ta como ta entrega mi asina back. Dus na final di dia FFD ta un stichting cu ta ami mes como minister ta esun cu ta duna subsidio. Dus awor nos ta bay hiba e dialogo di, ja, con nos ta bay, ja, move forward, manera nan ta bisa.